Autoridade Protesaun Sivíl atualiza situasaun dezastre naturál ne'ebé akontese iha rejiaun durante semana ida nian, hamutuk 284. Liuhusi konferénsia imprensa, segunda-feira, loron 21 fulan Abríl tinan 2025, iha salaun Autoridade Protesaun Sivíl Caicoli, Dili. Xefe Seksaun Relasaun Esterna APC, Nelson de Orleans relata, durante semana ida-ne'e, iha rejiaun Timor-Leste Autoridade Protesaun Sivíl rejistu kazu dezastre hanesan, totál uma estragu iha 61, anin sobu 38, rai halai rua, no bee sa'e 19. Komandu Autoridade Protesaun Sivíl ho parseiru relevante fornese asisténsia emerjénsia ba família afetadu sira, hanesan ai-han sira. No Autoridade Protesaun Sivíl Munisípiu sei kontinua halo levantamentu detallu kona-ba sasán ne'ebé estragu no lakon. Mai iha hahú loron 22 fulan, hahú loron 22 to'o 28 fulan Abríl, tinan 2025, durante semana ne'e rejiaun Timor-Leste, SEANOC APC rejista kazu hamutuk hanesan totál estragus hamutuk uma 61, anin sobu uma 38, rai halai uma rua, ai-han uma rua, bee sa'e uma 19, rinsin keter hamutuk 16, apoiu direta emerjénsia hamutuk 48, númeru ema afetadu hamutuk 284, ema evakua zero. I munisípiu sira hanesan tuirmai ne'e, munisípiu Likisá, anin sobu uma tolu, munisípiu Manatuto, anin sobu uma 32, bee sa'e hamutuk uma 19, rai halai uma rua, ai-han uma ida, munisípiu Manufahi, anin sobu uma ida, RAEOA, ai-han uma ida, anin sobu uma ida, munisípiu Viqueque, anin sobu uma ida. Ida-ne'e mós hakarak hatete de'it Komandu APC, munisípiu sira hotu, tantu mós iha kapitál, halo kedas pakote emerjénsia ba sira durante dezastre. Hakarak hatete de'it, pakote emerjénsia ba rekuperasaun nian, ita halo ona ba iha munisípiu Ainaro, no mós munisípiu Aileu, ba uma hamutuk, husi Aileu nian hamutuk 17, Ainaro nian 16. Halo ona rekuperasaun. Sei iha aban, ita sei halo fali rekuperasaun ba iha Dili, no mós Lautém. Dili ba uma hitu, no mós ba Lautém uma hamutuk 25. Mak ne'e de'it ha'u-nia. Rekuperasaun loloos ya, dadus, agora ne'e hetan rekuperasaun loloos ne'e? Sin, dadus ne'ebé atu halo rekuperasaun ba munisípiu territóriu Timor-Leste, hetan de'it ba dadus ba. Reportajen Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.